Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour, bonsoir à tout le monde et bienvenue dans l'émission Plaisir Créole. Plaisir Créole sur Piment TV chaque semaine. Oui, l'émission de cuisine. Alors, des fois la journée pour l'émission de la semaine et tous les soirs à 20 heures pour une émission en rediffusion. Toutes les émissions qu'on a tournées depuis des années et des années diffusent le soir à 20 heures sur Piment TV. Ben, ce soir, nou fé ankor la cuisine laba. Nou fé in ti koukou à Julie dèrièr la kaméra. Ben oui, li lèv la min dèrièr la kaméra laba. Fo tenir la kaméra parske mèm si ou lèv la min, i voi pa li ankor. Ben, dan in instan, va voir ali. É ben, zordi, nou sa fé la kuizine avèk dé jan tou koloré. Oui, tou koloré parske nou néna in ékip ki apèl Couleur Réunion. É ansuit, nou néna in artis pint o an koulèr, puiske nou nora lokazion de voir sé toil talèr. Alor, banna i sa fé la kuizine vréman tradisionèl, de la kuizine de La Réunion, hein, avèk in ti trik ke tout le moun i koné, in rougay brinzèl a la brèz, sa lé fé. Apré, in pat koshon an sivé, la in pé tradisionèl, parske souvan nou fé pat koshon isi shé nou, mé nou néna dot shoz zordi ki port la piès dan sèt émision-la, é ki lé in rougay poulé, hein, mé poulé fimé, donk nou vèra sa. É pi apré, la cerise sur le gâteau, konm i diré, le poisson fumé sur le riz, é ben, in zaran, oui. Parske se soir, nou sa fé in rougay zaran tradisionèl, vréman a la kréol. Alor, sak i fo fèr, sé ke, anfin, sak i fo pa fèr, sé ne pa konfonn zaran, sounouk èk la mori. La mori, ma touzour koni koman i lé, mé ant sounouk é zaran, défoi, ma avé in ti pé de mal. Sa, sé zaran. Donk, sé le poisson vréman séshé é salé ke nou la rotrouvé pandan dé zénérasion é dé zénérasion. Donk, ben, nou sa komansé tout de suit. Banna la fine arivé de lot koté laba. Nou rozoinn azot. É apré, si Julie lé pré, nou sava. Lé bon ? Ok, alé, alon. Nou sava. Tantine Mémé, vini gété, vini gèt séga fine arazé. Blié traka, mo pé dir, vini mèt la zoi dan lété. Gété pa kapav tini, fo tou pik zip dan lé rin. Gèt la pousièr lévé, gèt Mémé fine rant dan séga. Bah, Julie, tout bann moun la fine arivé ? Oui, tout le monde est arrivé. Et donc là, nou lé an plin préparatif. Tout le monde i pran lé marmit, lé kouto, nou sa ash zépis, nou sa koup la viann, nou sa fé kui. Voilà. Donc voilà, c'est parti, c'est lancé. Dakor, nou la in pé fine komans mèt brinzèl laba sou le fé. Oui, la fine komansé osi. Dakor, alor. Mi pans ke zordi nou va manz in ti pé rapidman, parske nou na troi fé. Oui, mi pans osi. Hein ? É mi pans ke banna la sé speed é nou la sé nonbré, donk du kou sa va alé vit. Dakor, alor. Voilà. Une émission haut en couleur, paraît-il. Haut en couleur avec le groupe Couleur Réunion. Ouais. Donc, qui fait du séga et un peu de maloya aussi, si ma bien compris. Et ça danse du séga traditionnel tout à l'heure. Voilà, donk nou sa voir sa, parske na zot clip osi té pas déza shé nou. Oui, exactement. Donc voilà. Et bah, ce soir, nou va voir un petit peu, et ensuite un peintre aussi, hein. En live et avec monsieur le peintre. Voilà, ke nou vien voir, hein. Tout à fait. Ben, écoute, nou sava, nou kontinié la kuizine, hein. Voilà. Alon. Ben, alon. Alon, alon. Bonsoir tout le monde. Bonsoir. Bonsoir tout le monde. Bonsoir. On est un peu en cœur. En cœur. En cœur. Ben, ou fé bien sa, hein. Bonsoir tout le monde, konmsa. Ben oui. Hein, dakor. Vous allez bien ? Oui, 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 bien. Bon, an form, on dirait ce soir, ouais. Ben oui, toujours. Voilà, hein. Alor, kisa nou néna konmsa ? Alor, nou néna bien entendu Aline, Aline Murin, ke tout le monde i koné isi avèk nou, hein. Et bienvenue, Aline. Bonsoir, ce soir, c'est la fête. C'est la fête. La fête pour cuisiner. Oui. É moin lé asorti avèk in artis san fèr exprès. Moin sa, san fèr exprès. San fèr exprès. Ah bon, dakor. Le X lé loin ou lé pré ? Un petit peu loin, un petit peu loin. Un petit peu loin pour l'instant, hein, dakor. Alor, kisa nou néna, Aline, a koté de nou konmsa ? Alors, donc, on a Charlie Lesquelin, donc, que nous présente plus, un artiste connu à La Réunion, que ce soir, i sa pa pinn, mé i sa va désiner. Mé li néna in sirpriz osi pou nou talèr. Ma lès ali li mèm dir. Lé bon. Épi, bin, la, nou néna le sud. Mé de lot koté, nou néna lèst ki briy avèk Couleur Réunion. Ah ouais, Couleur Réunion. Mé Couleur Réunion, lé tout an noir, hein. Tout an noir, mé moin la tronpé. Ah ouais. La tronpé. Lé bon, alor, hein. Épi avèk Serge ? Avèk Serge, prézidan de l'association Couleur Réunion, ouais, ke i remèrsi azot d'avoir invit anou é remèrsi Aline osi pou le travay k'èl i fé é, ouais, pou le travay ke zot i fé. Donk, bravo. É nou lé kontan d'èt la. Dakor, alor mèrsi. É kontan d'èt la osi, mé kontan de kuiziné, parske ou sa kuiziné osi la, se soir. Bin, nou sa éséyé. Sé in pé nout tradision ke nou défann osi. Couleur Réunion, sé sa osi, sé défann la tradision rényonèz. Dakor, bin, dan in instan, di amoin kisa, kosa ou sa kuiziné. Dakor. Sé pa kisa ou sa kuiziné, hein, parske sa i pas pa isi, sa. Pas ayèr, hein. Alor, nou néna dot pèrsone isi ke nou koné bien. Jean-Claude, koman i lé ? Oui, non, lé la, dousman, dousman. Hein, toujour dansèr mèm ? Oui, toujour, toujour. Dansèr shé Couleur Réunion. Bin, in ti pé parèy, hein, kontan d'èt la. Parske toultan mi rogard, mi rogard, mé zordi mi lé dedan. Ah, dakor, la, oui. Dakor, la, mi lé kontan. É talèr nou va bien oir, parske forséman, ou va dans in ti pé pou nou, hein. Pa de problèm, in ti maloya pou talèr. Nou néna dot pèrsone ki shant osi dan Couleur Réunion. Bonsoir, hein. Claire. La, se soir, moin vien, mi kuizine pa. Èd. Amoin, mi èd kuiziné, moin, mi plish lay, zoignon. Voilà. Ah bon, dakor, alor, hein. Kuizine pa, moin. Dakor. Donk, sa nou néna dèrièr laba, kashèt la. Alé, li briy. Ah, kan tout le moun néna zano dan zorèy, la. Sé sa. Moin, Dani, mizisien. Ah, osi, donn in ti kou d'min, toi ? Bin, mi donn in kou d'min an rogardan. An rogardan ? Donn in ti kou d'zié, non ? Bin. Timid. Alé, bon, alor, ok. Apré, kisa nou néna ankor ? Bonsoir, donk moin sé Geneviève. Oui. In ti kou d'min osi ? In ti kou d'min, oui, pou ti rougay brinzèl. Ah, rougay brinzèl, alor. Voilà. Bon, alor, hein. É apré ? Bonsoir, moin sé Chloé, dansèz. Dakor. Apré ? Bonsoir, moin sé Prisca. Ma lé èd osi, donn in ti kou d'min, tomat. É i dans osi ? Oui, osi, dansèz. Dakor, alor, é apré ? Moin sé Nadège, bin, mi vien donn in ti kou d'min osi. Dakor, alor, pi nou néna ankor dot dansèz laba, non ? Bonsoir, moin sé Manu, dansèz de Couleur Réunion. É Manu donn in ti kou d'min é néna le ti zaran laba, i ral amoin. Mé sa va. Zaran i ral aou, hein. Mé, eh, Couleur Réunion la, hein, zot lé pa an tenu ankor, zot la, non ? Zot lé pa an tenu, hein. Talèr, na le tan, hein. Na le tan, parske pandan ke se pat koshon la va kui, parske la, nou néna in pat koshon atèr la, nou néna dé zaran atèr la, épi apré, nou néna dé poulé fimé atèr la, épi apré, nou néna dé brinzèl, épi apré, Aline, kosa sa, sa i port pa la piès, sa, bann zafèr konmsa la, la ? Non, hein ? Sa sé lapéritif. Ah, sa sé lapéritif, alor. Ah bin, èl la di fromaz de tèt, koshon. Dakor. É boudin péi. Lé bon. É a Piment TV, sé la kréolité kan mèm, hein. Dakor, voilà. Nou kuizine kréol, nou yèm kréol, viv la kréolité, viv Couleur Réunion. Dakor. Bon, bin, Julie, hein, néna zafèr manzé se soir la ? Ah oui, on a beaucoup de choses à manger ce soir. Ah, dakor, alor, ok. Donc, bin, zordi, a mon avi, nou sra pa tro an retar, hein. Non, mi pans ke nou sra bien dan le timing. Parske dopi banna la arivé, lé aktif, rogard tout sa. En plus des deux feux que Daniel la mis, la préparé. Donc, mi pans ke sa va èt super rapid é sa va èt super bon. Dakor. Hein ? Il est 7 heures, hein ? Ouais. Nou komans bien, parske zénéralman nou komans pli tar ke sa. Mé avan, mi sa in ti kou avèk mésyé Lesquelin. Hein ? Yes. Hein ? É, ah, ou sa kuizine in afèr osi ? Oui, moin, mi sa fé zaron. Sé in afèr mi èm bien fé, é la pa tout le moun i fé sa. Sé in afèr la pèrd in pé, é bin, moin, mi èm bien pran mon tan, fé in ti rougay zaron, in afèr a lansièn. Ouais, ouais. Ma toujour, dopi tan pti, hein, pèrd amoin ant le zaron é le sounouk. Kèl diférans, hein ? La mori, li lé bon, hein ? Mé lé troi poison séshé ke la manzé dé zénérasion é dé zénérasion isi, hein, Julie i koné, parske Julie i èm bien sa, hein, zaron, hein. Ah, tout à fait. Délicieux. Voilà. Sé troi poison salé. Bin, zaron, sounouk, sé konmsi ou di Rényoné, Morisien. Ah. Néna in diférans ant lé dé, bien sir, ouais, ouais, le gou. Ou koné lékspresion lé parèy, zaron avèk la sounouk ? Non, sé pa lékspresion kréol, sa. Mé antan, banna i mèt lé zékspresion kréol a lonèr, la, hein. Donk sa osi i doi èt parèy, hein. Ah ouais. É siokar, ou sa fé lé zaron koman, la ? Ba, mi prépar mon, mi fé bouyi avan, mi anlèv mon bann zarèt, apré mi fé ma sos, kan la sos lé fré, non, mi fé fri la shèr, kan lé paré, mi mèt mon zoignon, mon lay, fé mezir, é fé mezir, lé zafèr i shant, i shant dan la marmit, a la kréol, bien sir. Dakor. Lé bon, alor, hein. É Aline, apré kisa néna ankor pou sa fé kui manzé la ? Kisa i sa fé kui ankor ? Hein. Parske sa pa èt tousèl a fé kui, parske na pa la zaron, mé dopi talèr nou na la pat koshon, nou na poulé, nou na... Néna la pat koshon, néna poulé, néna zaron, néna boudin. Ouais. É tout, nou la oublié, tousala agrémanté avèk poi du Cap. Poi du kap, mé pa ninport kèl poi du kap, hein. Poi du kap de Soleil Réunion, hein, ki akonpagn tout la kuizine de Plaisir Créole. Mé néna in mésyé té la, sé shé ou sa fé la pat koshon la, avèk... Sé moin i sa fé la pat koshon, mé pa tousèl, parske sinon la, momon. Ah, tout le monde, sa donn bonpé koudmin. Hein, sé sa, hein. Mé non, nou manz, nou manz. Nou va dir ke moin té sirpri, li di amoin, eh, mont, vien fé kui la pat koshon. Hein. Bon, mi vien. Mé banna la di, kan bann madam lé la, la kuizine lé méyèr. Ah, donk, sé pou sa ke nou... C'est toi qui vas cuisiner, Serge, hein ? Oui. C'est pas les madames, hein, du tout. Les hommes aussi cuisinent bien. Nou va éséyé, mé kan lé antouré, lé ankor méyèr. Alor, oui, out pat koshon, sa fé ali, parske na pakèt fason d'agrémant la pat koshon, sa mi fé. Alor, nou va fé kom nou di, kom Couleur Réunion i défann la tradision, nou va fé in pat koshon, in sivé la pat koshon tradisionèl. Tradisionèl. Voilà. Dakor, alor, hein, donk, i vé dir ke na in boutèy de vin, in kashèt par la, pa mèt ali sa tab, alor. Non, nou va fé la sivé la pat koshon san de vin. Mé bon, alor, épi apré, mi oi, na poulé fimé osi la, hein ? Poulé fimé. Alor, nou sa fé sat i manz pa pork, parske i fo nou rèspèk sa osi. Bien sûr. Mé nou va fé parèy, in poulé kari ? Pa kari, an rougay. In rougay. In poulé rougay, Serge ? In poulé fimé rougay. In poulé fimé rougay. Alors là, bien, très bien. É sa, sé gramoun lontan i fé sa. Oui, oui, Julie, ou koné bien, ou. Ah, sé zis in kari san safran dedan. Bin voilà. Ah, kwak, ou mèt safran, mèt pa safran la. Dan kari poulé fimé. Dan kari poulé fimé, mé i mèt pa safran. I mèt pa. Mé i mèt Dan rougay. Kom diré Volnay, nou fé pa lasasin. Volnay lé loin, lé loin, lé loin, la, mé Volnay i revien in ti pé. Coucou à Jean-Paul. Ok, i gard anou tou lé semèn laba, à Paris laba, la. Li lé pi faktèr, hein. É nou lé pa anmèrdan, Jean-Paul, hein. Nou lé pa anmèrdan. Voilà, voilà. Ouais, son dernié klip ki vien de sortir, réalizé par nou-mèm isi, Piment TV, Anmèrdan le clip, hein. Ouais. Bin, ékout, nou... Épi, bin, Geneviève, sa fé in ti rougay. Ah oui, Geneviève, eskiz amoin. Rougay brinzèl. Alor, rougay brinzèl la, koman sa fé ali ? Sa griyé. Griyé ou... Griyé. Parske i fé bouyi osi sa, tu vois. Oui, mé la, nou fé griyé ali. Fé griyé, na fé boi, hein. Voilà, avèk fé boi, na zoli fé. Voilà. Nou griyé ali, nou fé in ti rougay. Mi oi ou la amenn in sitron la, mi oz kroir ke se sitron la, sé pou li. Sé pou li mèm, sa. Sé pou li mèm, sa, alor. Oui. Dakor, alor. Parske i fé pa osi lasasin, hein. I mèt pa sitron dan rougay zaron, hein. Ah, non, non, non. Non, non, pa de sitron. An rougay a koté, oui, mé pa dedan dirèkteman. Dakor. Charlie, il va mettre les couleurs dans son zaran. Ékout, la, aswar, sé in soiré koloré, mé banna i apèl Couleur Réunion. Moin, mi travay avèk la koulèr, nou éséy mèt la koulèr partou, sé sa osi La Réunion. Donc, ce soir, Piment TV, lé an koulèr. Couleur de la créolité. Bin, nou sava alor. Alor ? Lé bon ? Alé, lé parti alor. Ok. Sa, brinzèl, ou mèt griyé tout de suit, la ? Ouais, nou mèt griyé tout de suit. Sur la braise, konmsa, hein ? La braise, konmsa, ouais. Parske in instan, kan banna fine mèt zot marmit dési, la, talèr ou gingn, hein ? Voilà. Bin, ok, alor. Banna la mèt, ouais, lay. Oui, té. Hein. Plis ke sa, mi gingn pa osi. Plis ke sa, mi gingn pa osi. Eh, mé i fo lo zong pou plis lay isi, la. Fo bien fé in afèr. Hein. Ah bon, érèzman, sé pa lay péi. La pub. Hein ? De tout fason, ankor nou koné, mé parske lay péi, la, hein, lé gayar, lo gou lé bon. Mé pou plis konmsa, plis konmsa, non. Lé konpliké, hein ? Ah oui. Ah, mé la, sa la lé bon, sa va. Bon, hein ? Oui, sa va. É la, sa sé tomat, hein ? Sa sé tomat. Donk, pou ou, la bezoin koi, zépis ? Zoignon, lay, tomat, zinzanm, lo tin, sèl, poiv, bien entendu. Sèl, poiv. Hein ? Épi, bon, nou na koi sa ? Lo poiv avèk lingrédian indispensab, jirof. Jirof pou lo sivé, hein. Mé la, nou oi, nou na miskad, miskad osi. Mé nou oi, nou na dé tip de ravinsara avèk kat épis. Kèl diférans ant lé dé ? La diférans, sé ke sa néna lo gou de kat épis. Sé sa, sé pou sa son non lé konmsa. É, anfin, i apèl ali ravinsara. Ouais. Ravinsara, li na lo gou de kat épis, an fèt. Ah bon, dakor. Tandi k'ali, li na rienk inn. Ah bon, dakor. Sa, sé, é kèl diférans ant lé dé é poukoi, ah, ou mélanz lé dé oubien néna inn pou, nou va dir pou donn in pé plis lo gou, sèl-la i donn in pé plis lo gou. Donn in pé plis lo gou. Sa, poukoi nou amenn ali ? Parske i trouv bonpé dan la kour demoun, mé sa, i trouv pa tro. Ravinsara, i trouv moin. I trouv moin. Fo alé dan La Rényon pou trouv ali. I fo alé in ti pé di koté de Sin-Zozèf, di koté de, anfin, partou laba. É pa ninport kèl ravine, zoli ravine. Zoli ravine. Hein, i fo in zoli ravine, non ? Ah ben, ou koné. Parske an malgash, ravintsara. Sa i vé dir tsara. La, sa i vé dir sé bon, sé bien, zoli. Ben. Gayar, hein ? Donk, in zoli ravine, koi. Donk, oui, son non, sé Zoli Ravine. Voilà. Anfin, si ou tradui ali an malgash, konmsa. Mé bon, alor. É ou lé a lay, o zinzanm ? Moin lé o zinzanm. Lo zinzanm. Pou prépar mon bann zafèr, oui. Ah, dakor. Trankil, pou préparer la sos. É di amoin, lo béré rouz, la, néna in signifikasion ? Sa, bin, sé pétèt mon koté in pé, ou koné, lartis lé touzour in pé révolisionèr, kèk par na d'idé, na d'idé i tourn dan nout tèt, i tourn pa pétèt dan la tèt demoun. Pétèt erèzman, sé, bon, nou lé in pé fou, oui. Sé pétèt mon koté, ouais, le rouz, sé kan la bezoin la fors. Dakor. Une marque de fabrique aussi ? Sé posib. Ou lé ou é non pa in ot. Exactement. Nou asim nout rényonité, nout volkanité osi kan i fo. Le rouz, pou moin, sé la fors. Donk, i pèt in pé osi, alor ? Ah oui, bin, koné, nou na nout karaktèr. Mé apré, i fo kanalizé. I fo kanalizé, voilà. Fo pa pèt ninport koman. I fo kanalizé dan lar, dan le spor, dan la dans, dan le shan, koman. I fo nou kanaliz pozitivman. Ah ouais. Sé sa i fo nou fé mintnan zordi. Exactement comme dans la cuisine, hein ? Exactement, nou kanaliz. Si tu fais n'importe quoi dans la cuisine aussi, pas bon. Bin, la, si i kanaliz pa, i manz pa non pli, hein. Donk, oblizé, moin, mi poz in kad, hein. Bah oui, hein. É ma vi gro piman osi, alor, le gro piman, ah, le gro piman, sé pou le zaran, touzour. Le zaran, touzour, hein. Ah ouais, la, sa fé in bon ti... La, nou na marmit la fine mèt su le fé, la. Sé pou sa, na su le fé, la, ma pa vi, ta, la. Dan le gro marmit, la, le pat koshon, i bouy, koi. Pat koshon, i bouy. Ou la fé bouy le pat koshon dabor, alor ? I fo fé bouy. Donk, ou va mèt de lo, pi ou va mèt ali dedan. Ou pé mont in ti kou ? Parske ma pa vi, ta, la. Hein ? Ma parti bat kari lot koté laba, mi ariv, ou té fini. Ah, é la, sur le zafèr. Voilà, é ladan, nou na, kosa, de lo, le pat koshon. De lo, é mi mèt de sèl pou... É de sèl solman, hein. La pa d'ot zépis ladan, hein, pou linstan, hein. La, sé bouy, la, sé bouy, hein. Voilà. Voilà, hein. Ah, épi dan marmit la, la, ou la fé bouy out zaran osi ? Sa, sé mon zaran, la fé bouy, sa. Le zaran lé bouy, hein ? Sa, sé le zaran, la fé bouy. In ti kou. De lo é le zaran. Ah, ti koulèr, ti koulèr, ti koulèr doré, la. Trankil. Trankil, hein. Fo pa i an tronson, le tan li bouy, li larg son sèl, le bon gro zarèt, le sèl, apré nou travay. Dakor, alor. Hein. Bin, lé zaran, sé in pé in poison i trap koman dan le filé, sa. Té, néna isi, mé sa, sé zafèr linporté, sa, mi pans. Ouais, pa linporté. Mé nou la touzour manz sa, mé avan, té in pla de pov, mé sé pi le ka zordi, bin, zafèr konmsa i komans ni a sèrtin pri. I tard pa, bin, in zour, kréol i gingn pi ashté zaran, donk nou la profit in pé. Ah, é le sekré d'in bon rougay zaran, sé de bien fé bouy ali avan, parske li mèt vréman bonpé, bonpé de sèl. Oui, bin, apré, mi mèt pi de sèl non pli, sé in afèr, apré, mi mèt pi de sèl non pli. Ah, ouais, ouais. Mé apré, sé in kou d'min, néna in kou d'min, la fason lé zépis, kan li komans doré, lé zoignon, tousa, sé, néna in afèr du débu ziska la fin, an fin de kont, pou métriz ali. Ouais. É si nou parl in ti pé tradision avèk se zaran la, hein, nou diré ke néna kan mèm dé mod de konsèrvasion avèk li. An in, le sèl, le sèl, é la fimé. Le dézièm, sé la fimé. La fimé. Té, mé le ti gou fimé la, sé le gou néna ladan la. Mi rapèl kan té pti, momon té fé sa la, té in afèr. Hein. Pourtan, mi té èm pa poison, mé sa, té in afèr la, èl la trap amoin èk sa, si ou vé. La gingn amenn amoin pou manz poison an fézan zaran fimé. É pou èm in rougay zaran, i fo viv dan sèt tradision dopi lontan, hein. Bin, i fo rèspèkté, néna le momon, néna le mémé dèrièr, néna tout in fami dèrièr, la, ou konpran, La Rényon, hein. Parske ma romarké k'in rougay zaran, kan kèlk pèrsone, défoi, i manz sa pou la promièr foi, ke lé pa forséman dé jan la manz dopi lontan, hein. Bin, i èm pa tro. Mé sirtou, ékout, la dé foi, troizièm foi, a partir de troizièm foi, sa, sé in afèr, zistoman, sé in afèr. Apré, lé konm in shanson ou èm pa o débu, apré, sé ou tann shanté toultan. I fo in sèrtin tan pou aksèpté le gou in pé for la. Ouais, ouais. Mé apré, ou la anvi de manz ali toultan. Ah oui, sé in afèr trè, trè bon. Ouais. É, mi sa oir in ti kou bann avèk moin, mi oir, alé, mont amoin in ti kou la. Ou la fine tir le brinzèl dési, de fé. Ah oui. É koman ou di, brinzèl oubien ? Brinzèl, la. Nou di brinzèl, nou, sa, La Rényon, sa. Brinzèl, sa. Non, parske Jean-Pierre Boyer, a shak foi kan, mé, a shak foi, mi fé in ti koukou parske li rogard anou sur Zéop. Ah, mé koukou. La shèn niméro 6, ki lé Piment TV, sur Zéop laba. Parske li la, hein, in zour li la di konmsa ke i di pistash pou kréol, kakawèt pou zorèy. É in kou, kan li vien isi, mi di, bin, obèrzine, li di koué ? Ah, di, mon obèrzine, sé pou zorèy. É brinzèl, sé pou kréol. Ah, bin voilà, hein, sé tout à fait ça. Bientôt, kan li va sortir, sé koné, hein. Donk, an tou ka, lé bien griyé, out brinzèl, hein. Voilà. Bien griyé. I fo li lé bien griyé konmsa mèm, alor. Oui, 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 oui. Hein, é la, nou sava anlèv la po dési. Hein. É apré, nou sa ékrazé. É le ti po noir dési, i rès in ti pé, non ? Oui, sé sa ki donn le gou, an fèt. Sé sa ki donn le gou. Le ti po fimé. Alor, ou vien shof de fé touzour ? Bin oui, mi shof in ti pé, voilà. Ou shof de fé ? Mé lèr la pankor èt avansé pou dir k'i fé super froi. Ah bon ? Hein, hein. La, sa va. Mé pi nou lé an périod de shanjman de tanpératir, hein. Nou komans rant in pé, voilà, dan lété. Dan lété ostral. Hein ? D'ayèr, nou va komans voir karia, hein ? Hein, mé karia, sé in afèr k'ou ariv isi, la, ou komans, ou ariv de 6 èr ziska 7 èr, 7 èr in kar pou la pi. Apré, lé bon, lé kalm. Apré, lé kalm, hein ? Voilà. Lé bon, la. La, lé bon, la, hein ? Lé bon, la. Sinon, tout i tonm dan marmit apré, hein ? Tout i tonm dan marmit. Hein ? Apré, koman i di le morso ? Kan ti koné karia, li lé pa pli gro ki Yaya. Ah bon ? Ah bin la, ou aprann amoin in afèr, la. Ou té koné pa Yaya ? Non, mi té koné pa. Ah, moin non pli. Moin la antann parl Yaya. Ou koné pa Yaya ? Moin la antann parl Yaya, mé le morso, Oté karia, li lé pa pli gro ki Yaya, mé ma zamé koni Yaya. Bon, bin, pou la pèn, bon, bin, pou la pèn, nou mèt in ti ékstré pou moin, la. Lé bon, in ti ékstré. Zis pou moin, in ti ékstré. Tout le moun i koné karia, li lé pa pli gro ki Yaya. Sak néna la zèl, sé manzé zirandèl. Tout le moun i koné karia, li lé pa pli gro ki Yaya. Sak néna la zèl, sé manzé zirandèl. An pèn pès, an pès. Aya la fé son ti kaloubaya, an pès, an pès. Kisa i koné Yaya, kosa i lé la ? Ou koné Yaya, ou ? Yaya ? Hein. Yaya, sé, voilà sa. Hein, parske la, talèr la, avan ou ariv avèk Kaya. É moin, tann shanté, moin. Ouais, ou koné Kaya, li lé pa pli gro ke Yaya. Moin, tann rodé Yaya, kosa i lé, mi koné pa. Mi shant in morso, mi koné pa kosa i lé Yaya. Yaya, sé, sé sèk osi ? In moun i sort dan léo. Si sé pli gro, donk li doi èt pli pti. Ouais. Donk, li lé parèy. Sa i lé, mé la, li lé pa. Ouais, ou koné in moun i koné, ou ? Mi koné la shanson, mé mi koné pa. Bon, mé nou alé rodé, épi pétèt ke si néna in moun i koné. Banna i, machin, i koné pa. Non, mi koné pa ditou. Mi koné pa ditou. Yaya, parl pa. Kuizine, mi koné pa. Bon, Yaya non pli, ou koné pa ? Non. Yaya. Ah. É, ah, ou koné pa Yaya osi ? Yaya, non. Kaya, oui, mé Yaya, non. Mé i fodré demann la fami Maxime la, sété koi ? Mé ou koné, défoi, bann tan lontan, kan banna té shant dé morso la, hein, lé té éséy rod dé mo pou rim avèk. É té invant défoi osi. Oui. Pétèt lo Yaya, sé in diminitif de Kaya, non ? Pétèt in moun osi, i di, oh, Kaya lé pa pli gro ke Yaya, sé in ti moun té abit dan lo kartié. Pétèt osi, alor. Pétèt. Gro madam. Pétèt in gro madam osi. Bon, mé lé sir ke nou sa gingn bonpé de moun. Ayi, di sa, ayi, di sa, ayi, di sa. Julie, pèrsone i koné pa. Pèrsone i koné pa. É kosa ou fé avèk dé gro tomat konmsa la, oh ? Mé sa, té, bin, ou rann kont isi, moin, mi mèt tomat konmsa pou son kari, oté. Sa mèt dé gro tomat konmsa, mon kari ? Oui, mé apré, nou koup an ti karé, sa i fonn sa, alor. Ah oui, sa i fonn sa. Mé de tout fason, hein, ou koné, ant lé tomat de shan, lé tomat sou sèr, lé dé sé tomat mèm. Kan i ariv dan lo marmit, sé koi ? Néna inn lé pli asid ke lot. Voilà. Hein ? Mé i fé pi la diférans, la, lé tomat plin shan, in ti pé pli asid, pétèt, non ? Alor ke lé tomat de sou sèr, konmsa, in ti pé pli sikré. É, kréol, kan ou lé su la rout la, ou trap sak i ariv sou la min, défoi, ou lé su la rout, ou pran, ou rant kaz. Ouais, ouais. An fèt, si ou vé la, hein, mi antisip in ti pé, parske ou trouv toultan, hein, moun va dir konmsa, té la mèt gro tomat sou sèr dan kari kréol tradisionèl. Nou di ali konmsa, ke kréol i trap sak néna sou la min. Mé bien sir. Voilà. Nou na pa lo tan alé. Si li té présé, li la pri sak néna, é sé de bèl tomat an plis. Nou na lo shoi, ni fé, mé apré, kan lé su la rout, la bezoin trapé, avan fé noir, i trap. Ah bon, voilà. Avan fé noir, i trap anou. Ah, i fo pa èt mantèr, ou koné, i fo dir la vérité, i fo dir konm i lé. Ouais, ouais. Donk, né pa, sé zafèr i sort La Rényon osi, néna dé limit. Ah ouais. Bon, donk, voilà, sé diné. Lé bon, sé diné. Ah, ou di diné, ou alor ? Ah, par laba, i di oui, lé diné, ouais. Lo diné. Mé akoz, défoi, ma romarké ke banna mèm la zourné, i di diné mèm. Oui, diné toultan. Hein, ah, moin, mi diné, nou, la. Ah, moin, mi koné sa, la, sé banna pou dir, in tèrm ke ma bien émé, ke ma bien gardé, sé voyazé. Hein. Zot i voyaz. Kan banna i sort Salazie, mé pa tro Salazie, sé Marmite, hein, plito. Ah, mé mèm Salazie osi, mé lé sir, kan i désann Sint-André, i di sa voyazé. Voilà, mèm Sint-André, mèm pli loin. Hein. Zot sa voyazé. Sa voyazé, lé gayar, hein. É kan sa manzé lo midi, i di sa diné. Sa diné, oui. Sa, domoun lo sid, sa, hein. Sa diné, sa diné, bin, sinon, dan lo tan, té di, néna kari é la po kari. Zordi, nou manz la po kari. La po kari ? Oui, mé nou manz dan lo tan, mé zordi, i di pi sa, mé dan lé zané 80, té di ankor. Ah bon, dakor, alor. É apré, de lot koté, a lopozé, nou na domoun de l'Est. Par kont, domoun de l'Est, la, té, i mani gro kouto isi, hein. Mé, di amoin, hein, nou lé répité pou sa, pou... Eh, mé, ah, oulala, on diré sé lo métié, non ? Ah non. Sé in zoignon ki... Konm di banna, nou fé sa par pasion. Ouais. Nou fé sa parske nout granparan la mont anou. Inpékab. Ouais, ouais. É an fèt, la pa tro mont anou, hein, parske dan tan lontan, kan banna té kuizine, té di, marmay, rès déor, hein. Hein. Mé nou té vèy par la fenèt koman té fé. Mé apré, la shanz in pé su la fin. Ouais, ouais. Mé sinon, avan sa, té pa. Otan fé lo rougay brinzèl. Ah oui, la fini. La fini ? Bin oui. La pat a la moin. É la, ou la tir tout la po, ma tir tout la po. Ou la mèt a koté, é tout lo blan, ou la mèt laba, hein. Voilà. É défoi, néna in pé d'moun i èm osi kan mèm in ti pé d'noir dedan. Ah non, nou, ou lé pa la poin tro, hein. Non, la mèt la poin. La poin ? Non, rès bien blan. Voilà. É la, sa, ou la mèt la, la. Koman fini pou linstan ? La fini. La fini, mé voilà, in pé vèr, donk forséman, la piman. La piman. De sèl. De sèl, sitron, konmsa i noirsi pa. Ouais. In ti pé de luil. Zoignon. Zoignon. Ti pé zoignon, alor. Voilà. Dakor. Bin, mi mark desou, moin, tout moun i koné kosa i mèt dan in rougay brinzèl. Lé bon ? Voilà, lé bon. É lo sekré, sé koi ? Sé bien fé griy ali ? Bien griy ali. Apré, mèt tout suit sitron avèk de luil, konmsa, brinzèl i noirsi pa. Voilà, sa sé lastis, alor, hein. Voilà. É lo poulé fimé, fine koupé osi, la, hein ? Oui, la fine koupé, oui. Koupé, hein ? Oui, oui, oui. Lé bon, alor. Ékout, si nou la pa asé de sèl, la. Bon. Gout. Lé for. Alor ? Lé for. Lé for. Lé for. Fé, ou voi, sé asé de sèl, la. Ouais, lé bon. Lé bon. Lé bon. Excellent. Ok. Excellent. I bouyi, i bouyi, la ? Ah, té la, lé... Ah, lé bon, fini kui, hein ? Non, in ti pé. In ti pé. Pa la pat, sa. Mé ou la pa fé revnir ali avan, ou la fé bouyir ali tout suit konmsa, lé bon. On va dire que c'est une autre technique, ou bien c'est ça la première technique, la deuxième, c'est de faire revenir un petit peu. On fait pas revenir du tout, hein. Nou va dir ke nou la apri konmsa. Nou la apri konmsa. Nou la apri konmsa. I rann la viann pli tann. Ouais, a la mi-. É dèk lé zafèr la, konm di banna, dèk li lé bui, li lé kui. Dèk li lé kui, ou mèt tout zépis dedan, ou mèt tout vin dedan, ou mèt tout zafèr. Voilà. Nou va voir sa dan in ti instan, la, hein. Pa de problèm. É out fé lé bon, ya, sa va, ya ? Sa va, sa va, sa va, ya. Sa va, ya. Bin, lo zaran osi laba, lot koté, i donn pa ké, hein. Mé sa va, mésyé, tann pilé. Alé, mé non, la, ou koné zistoir pilon avèk Kalou. Oui. Alor, moin la zamé vi in moun i pil an prenan in torshon. Ou koné, ou koné, ou koné ? Li la pèr son zié. Ah, ou koné, alor, la, ou koné. Ah, ou pran... Parske lontan, koman la bien té fé sa, mi té gard ali, moin. Ah. Ou konpran, la ? Konmsa, tout pa sonzé, é konmsa, i pèrd pa, ou konpran, la ? La, mé ou voi pa, ou la, kosa ou lé antrin fé ? Non, mé tazantan, nou lèv in ti kou, mi gard in ti kou, apré, mi armèt. Donk sa, sé teknik Koulèr Rényon, sa, alor. Voilà, sa, sé teknik mèm, sa, konmsa. Konpran ali, hein ? Mi konpran ali, mé bon, mé mi aprann, hein. Voilà. Eh, Jean-Claude, promié foi mi voi sa. Ah bon ? Dakor, la proshèn foi, ou va pa bril out zié, mèt in torshon dési. Alé, li mèt in torshon, sé koi ? Sé lo kalou, sé lo pilon ? Non, non, mé la, lé dé lé kouvèr, la. Lo pilon, sé lo dési, lo kalou, sé lo désou. Lo kalou i kal, lo pilon i pil. Waouh, donk, sé la voi de la sajès. Donk, nou la tronpé, nou la, Jean-Claude. Tronpé, nou la. Ah, mé tronpé, nou la. Mé, ah, atann, Julie, ou koné, ma la trouv in bonpé vié gramoun. Oui. Parske nou néna vié gramoun la di sa, lot vié gramoun la di in lot koté. Mé mintnan, mi koné pa lékèl vié gramoun i fo ékouté. Sé kèl vié gramoun déza ? Di amoin, ma di aou kèl i fo ékouté. Mé non, mé tout vié gramoun ma kroizé dan shomin. Ah, dakor, ok. Tout vié gramoun la di amoin shakinn in manièr. Bin, ékout, mi pans ke shakinn na rézon dan sa manièr de fèr. Mé donk, lékèl lé méyèr, sé d'ékouté out vié gramoun aou. Ou sinon de prendre celui qui va le plus et celui que ou pans ke lé bon pou mèt, oui. Voilà, hein. É de toute façon, ant lo pilon lé odsi, lo kalou lé an dsou, lo but, la finalité de la chose. C'est un grand débat. Atann, atann, koman i diré an bon latin, in fine. In fine. Ah oui, in fine, in fine, in fine. Sé ke nou la fé dan lékrazé, koi. Tout à fait. Mé bon, hein. É sé pou sa, lo moman lé konmsa, lo pilon, lo kalou, la, nou rod pi. Nou rod pi. Voilà. Mé bon, alor, ou koné, ou koné, sé koi lo pilon, sé koi lo kalou ? Bin, pou moin, konm Samy, lo kalou, sé lo dsi, lo pilon i pil. Pilon i pil. Ba oui. Parske out bann vié gramoun la di aou. La di amoin sa konmsa. Julie, son vié gramoun la di. Son vié gramoun la di ali sa. Donk, li ékout son vié gramoun. Bin, li na bien rézon. Bin oui, parske i fo touzour ékouté son vié gramoun. Oui, touzour. Hein, ah, ou koné pétèt, non ? Non, moin, non, mi koné pa rien. Ou koné pa rien ? Non. Koman sa sé, ou koné pa rien ? Si, mé banna na rézon. Kisa banna ? Parske na dé vèrsion, la. Samy avèk Prisca. Ouais, ouais, dé vèrsion diféran. Eh, li mouy pa li ditou, li. Non, li oz pa parske la, li na kékshoz dan la boush ki pèrmé pa li de fé. Ah, bon. Sa, la pat koshon, sa, i fo lès ali bien. I fo konbien d'èr de kuison, la, konmsa, la ? Bin, kan néna d'fé, normalman, kan lo fé i pèt, an 1 èr é dmi ? An 1 èr, lé bon. An 1 èr, lé bon. Oui, mé défoi, moin osi, hein. Ouais. Voilà. Mé lo but, sé ke kan i manz. Mé koman ou koné kan li sora kui, la ? La, moin, mi pran in kouto. Ou pran in fourshèt, ou pik dedan, ou in kouto ? Kouto, mi pik in pé dedan pou voir si la, an fèt, sé la po, lé... Sé la po lé pli dir ? Voilà. Dakor. Apré, lo dedan, la, lé ankor dir, la. Parske apré, i fo i manz. Bon, i fo pa i désharm. Mé i fo pa kan i manz, i rès dan la boush, ou konpran ? Ouais, ouais. I fo bien kan i manz, i mash ali, i désann dirèk. Ou yèm pat koshon ? Oui, mi yèm sa. Ou yèm pat koshon ? Oui, ba, oui. Avèk masalé dedan ? Avèk masalé ou sinon sivé, avèk masalé, oui. Avèk masalé, lé méyèr. La di avèk masalé, lé méyèr. Bin, fèy banane, alor. Avèk in pé piman la pat. Masalé, la pat koshon, fèy banane. Bin oui, avèk in pé piman la pat si lo koté. Mé lo problèm, sé ke lo masalé, i fo mèt piman dedan, pa tout lo moun i yèm piman. Ah, dakor. Ah, mé masalé, oblizé mèt piman dedan ? Pa oblizé. Mé i donn in méyèr gou, an tou ka. Mé an tou ka, moin, de mon poin de vi, moin, mi trouv ke lo gou lé méyèr. Si nou, sa komans di la tradision lontan, masalé, sé pimanté. Bin, bien sir. Mé nou, nou éséy fé plézir in ti pé, bann métro i ariv la, nou éséy mèt pa mèt piman. Shanj in ti pé lo rosèt, koi. Mé vo myé nou fé, pou pa gaspiy lo kari, vo myé nou fé in sivé. Se soir, sé sivé. Se soir, sé sivé. Ou shant ? Oui, i ariv amoin de, sèt vibrasion du shan la, ouais, sé in afèr mi yèm bokou. Mé mi di si la, dousman, dousman, avèk parsimoni. Ah, mé ou koné, sé Piment TV, kamouf pa rien, parske sé la kiltir ki vibre, hein. Ouais, mé moin lé kontan de viv dé moman konmsa isi, hein, lé shouèt. Vréman, vréman trè, trè shouèt. Fraternel, sa sé du fraternel. Sa sé la fraternité. Sa sé la fraternité. Nou resan okin négativité, okin konkirans, okin... Le vré artis, li doi èt konmsa, konmsa la, konmsa, li nora fraternel. Sé sa la vré fraternité. Julie, oui, i paré ke nout kuizinié i shant. En plus d'être peintre. É an anglé é tou. Mé oté, li la kash anou sa. Li la kash anou sa, hein. Alé. Ben, é ou shant an anglé, ou shant pou lé Shinoi, i paré. Ben, ékout, mi ékspoz bokou dopi 10 an an Malézi, Thaïlande, la Chine, l'Inde, l'Australie, é a shak foi mi ariv, lé tablo i fé in koté, ben la, i apèl amoin, i di amoin, hein, toi, tu vas avec les musiciens, tu vas travailler pour le concert ce soir, parske na touzour in konsèr, évidaman, dan le koin. Donk, a shak foi, mé moin sé sélui ki shant bann morso Marley, bann morso Josh Groban ou Feeling Good, ke mi ador. Donk, la shanson an anglé, sé in afèr. Moin sé in kréol bien, trè anrasiné, hein. Mé langlé la pèrmi amoin poz le pié an Azi, é dopi, moin la fine amenn pré de 40 artis avèk moin. Donk, mi trouv ke langlé la, la èd anou a rouv la port a... Langlé, sé in pé konm out avion, alor, hein, i pèrmé aou voyazé. Sé in avion, sé in avion. Sé in avion, i pèrmé aou voyazé, hein. Oui, sé in avion, bien sir. Bien sir. É dan le por ousa mi lès in pié, ben, bokou de Zalman i ariv, fo koz avèk zot an anglé. Ok, èske nou pé èd azot ? Est-ce que vous connaissez l'histoire de mon île ? Je vais vous raconter, mi ésplik azot in pé tout le sistèm, mé an anglé, nou lé pa pli kouyon k'in ot, non ? Ok, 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 so, it's possible to you to sing a song for me, but, yes, only in English, hein ? In English. In English. Sé in shanson de Josh Groban. Voilà. In ti bout. On va dir le tan mon zaran, this is the English song before the zaran cooking. The zaran cooking. The zaran is going to cook. Is the preparing. Yes. We are preparing the zaran, the curry of zaran. Anon ékout ali, le tan le zaran i kui. Mé bon. Mi préfèr gard mon kréol, moin. Ok, ok, ok. I listen you. When I'm down, oh, my soul so weary, and troubles come, my heart burn and be. Then I'm still, stay here in the silence before you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I'm on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Ah oui, tu as caché ce talent. I can be. Kosa li fé konmsa, non ? He can sing. He can sing? Yes. Yes, he can sing. Very. I try. Before the zaran cooking, I can sing in English, yes. He can sing in English. Non, li gingn désiné osi. Li gingn fé tablo. You are an artist. Hein? Li lé in artis. Yes, I'm very proud to be a Réunionnais artist. Ah, yes, okay, at least. Okay, okay, okay. I'm very, very happy because a lot of people live in Réunion Island don't speak English. Yes. Is it a very terrible engine? Yes, yes, yes. For the development of the culture. Yes, that's why Mauritius have many chance, more chance than us to go and come and make the world come to Mauritius than us. Yes, of course. Okay. Non, mé nou, konm nou, nou yèm kréol, nou sa di, nou lé kontan. Nou rès an kréol, nou lé kontan se soir sur Piment TV. I'm very happy. Ouais, very happy. Voilà, nou lé kontan. Nou lé kontan. Voilà. Pou nou, nou lé kontan. Nou lé kontan. Zaran la fine bouyi la, hein ? La fine bouyi, la, ma tay a détranpé, on va dir. Ouais, dan lo fré. Pou ke li lès, ouais, dan lo fré, pou ke li, koman mi gingn tir lo bann zarèt san bril mé doi. É la ou sa i grèn, li, ou anlèv tout zarèt. La, apré, mi sa tir zarèt. Apré, lo bann ti, sak lé gayar, zaran, sé ke lo bann ti, kan ou fé frit ali, lo bann ti, li frit é li zèn pa pou manzé. Parske moin na orèr, bann zistoir zarèt la, bann poison zarèt, sa, sé vré, moin na in problèm avèk sa. Hein ? Mé zaran, sak lé gayar, sé ke lo bann ti, li fri, apré, sé pi in problèm. Donk la, moin, par égzanp, li lé konmsa. Voilà, mi tir dan lo milié. I paré énorm konmsa, mé apré, si ou pran kouraz, si ou pran kouraz, i sava vit. Ou lès in ti pé kan mèm dedan. Mi lès in ti pé le bann pli fin. La, mi tir le bann pli gro. Ouais. Voilà. Lé long, sa ? Voilà. Ah, i sa nèt. Sa nèt ? I sa nèt. Le tan le moun i koz in pé la, la, mi mièt ali, voilà, nou lé parti la. Voilà, non, mé mi mièt ali apré. Voilà, é apré, kan li tourn fri, néna dé ti zarèt i rès ankor, mi artir ali. I sifi d'èt prévoyan, d'èm sak ou fé, lé zafèr i sa nèt. Sa va, alor. Pa de problèm, pa de problèm. Lé bon, alor, nou va atann, alor. Hein ? Inpékab. Ma touzour di, hein, é domoun défoi i kroi pa moin, hein, ke mi arivré a fèr le tour, non pa du monde, mé de La Réunion, pou alé manz in rougay zaran, a kisa i invit amoin. Ma fine fé, hein. Défoi, eh ben, la nuit shé ou. Mé lé o biro, il est 11h30, mé in kamarad i apèl amoin, i di, ou lé fé in rougay zaran, mé li lé dan le sud. Eh ben, mi fé 1 èr de rout, mi sava laba, mi sava manz mon rougay zaran, pou moin. Ben, koné, amoin osi lé fou, koman i pé, bien sûr, hein. Oui. Sa, sé in bone foli, sa. Ouais, sé l'envie de voyager dans notre propre pays, hein. Le plaisir gustatif n'a pas de limite. Ouais. Et d'aller voyager dans notre propre pays. Voilà. Exactement. Yes, aïe, mon frère. In ti koukou pou bann kamarad i abit Mara Martin la-o, parske zot, kan zot i désann Vié Sint-André, zot sa voyazé. Ah, ben, moin, mi fé in koukou bann gars, tout bann gars Sin-Jozèf, Lé Liane la-o, évidaman, mé osi su koté Tanpon, bann gars 400, bann gars Troi Mar, bann gars su Boulevard, tout mon kamarad lontan. Inkièt pa, lé gars lé la. Yes, I. Sa nou rousi le poi ? Ben oui. Ah, le poi Soleil Réunion. Sa mèm. Le poi de Soleil Réunion, hein, hein. Voilà, le poi de Soleil Réunion. Lé bon, la. É lot koté, laba, kosa ou fé, Marie-Claire ? Moin, sé le ri. Le ri. Ke sa mi gingn fé. Ke sa ou gingn fé. Ah, é moin, mi fé rougay poulé fimé. Ah, ou té fé le rougay poulé fimé ? Voilà. Mé ou pa di amoin sa. Donk, fé revenir le poulet. Voilà, mi frit le poulet bien comme il faut. La, nou la fine frit la, non ? Voilà. Ah, ou la fé an plizièr foi, alor ? Oui, parske la, ah, mé té pti. Voilà, ah ouais. Konmsa nou fé an plizièr foi. É donk, sa mèt apré, nou fé in rougay normal, zoignon, tomat, piman, tousa. Alé, alé dan lord, donk fé zoignon dabor. Voilà, zoignon, apré nou mèt piman, nou la mi in ti bout zinzanm avèk in ti bout lay. Oui. É apré nou mèt le tin. Ouais. É apré nou mèt tomat. Voilà, sé tout. Voilà. É i mèt pa safran dedan ? Ben non. Dan le rougay, i mèt pa safran. Non, nou mèt pa safran. Hein, nou, Marie-Claire, i balans la tèt konmsa, la. Ah, jamais, pas de rougail, i mèt pa safran. Fé lasasin, konm i diré. Ouais, la, sa, pa dan pa de mouron. Dakor, alor, lé bon, alor. Mé mi lès azot fé, alor. Au revoir. Lé bon. Allez. Sé bon, té. I lèsh lé doi. Donk la, i fé. Ah, sa, sé in bon rougay brinzèl. Lès ali, lès ali, lès ali, lès ali. Ah non, sa sé pou la. Non, la sé pou ti malbarèz, i vé pi dansé. Lès ali, lès ali, lès ali, lès ali. Dans, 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 lès ali, lès ali, lès ali, lès ali. Ti fi mignon, ma katia blan. Lès ali, lès ali, lès ali, lès ali. Vien ma doné don, vien ma doné don, la pa bezoin pléré. Vien ma doné don, vien ma doné don, bouyon masalé avèk rougay brinzèl. Tout à fait. An plis, sa la fé bien sa, bouyon masalé, hein. É i pas bien. Ouais, é donk, dan rougay brinzèl, kosa néna, banna, hein ? Di anou in ti kou la, la, parske ou pa di, banna, ou la domann la rosèt. Alor, donk, néna le ti brinzèl, hein, ke nou bien griyé, ke nou la fé revenir laba o koté du feu de bois. In ti pé zoignon, in ti pé de sitron, in ti pé bonpé, i dépan, hein, selon lé gou, du sèl. Oui. Té lé konsantré, té. Oui, mé ouais, mé konsantré, mé ékout, oh la, moin, mi fé parèy. Donk, du sèl é anfin de luil. Ouais. Nou mélanz le tout. Na pa oublié piman, non ? É voilà. É bien sir, le piman. Dakor. L'ingrédient ke lé indispensab. Hein ? É a mèt avèk modérasion ou san modérasion ? Ah, moin, sé san modérasion. San modérasion, le piman, san modérasion. Dakor. Hein ? Donk, konm ti malbarèz sèk. Ah ben oui, malbarèz sèk. Malbarèz sèk, i manz bonpé piman. Voilà. Koman ou la shant sa, ou ? Alor, atann, nou revien la. Lot morso, ékout sa. Ah ouais. Toush pa mon brinzèl, mamzèl. Toush pa mon brinzèl, mamzèl. Toush pa mon brinzèl, mamzèl. Ouais, mé avèk zot rougay brinzèl, i touy la gratèt la. Gratèl la. É kèl sélébrasion pou nout rougay brinzèl. Sa, sé in sélébrasion, hein. Sélébrasion pou rougay brinzèl. Ben, té, ben oui, té, ou la vi koman nou la fé sa, linovasyon. Sé Geneviève la fé sa. Geneviève ! Geneviève ! Rougay brinzèl, lé zonèr. Lé bon, dakor. Dakor. Eh, Marie, zamé gingn la gratèl ? Zamé. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Sé in gratèl kolèktiv. Gratèl kolèktiv. Si mèm lé zartis, apré une hallucination collective, c'est gratèl collective. On ne s'épanche pas sur le sujet. Ah non. On ne s'épanche sur rien du tout. Voilà. Stop. La, mi mèt lé zoignon. La, ou mèt lé zoignon dedan. Voilà. É mi voi la mèt dé ti fèy dedan, la, sé koi sa ? Sé pou donn lo gou kat zépis. Kat zépis ou ravinsara ? Non, sèt-la, sé kat zépis. Kat zépis, alor. Hein, hein. La, mi mèt lé zoignon. Sa va fé normal, hein. Ouais. La, mi fé rovnir. É lo sekré, sé ke lo poulé, i fo bien rovnir avan. Voilà. Mé lo poulé, la, di amoin in ti kou, hein. Oui. Ah, ou koné. Oui. Ousa li la parti avan ? Bin, pou gingn rovnir, i fo li la parti in landroi, non ? Ah, lé maran. Ah, mé néna in pé i di fé rousir, non ? Oui, la, nou fé... Néna in pé i di fé rouzir. Nou, nou di pou fé rouzir. Hein, é néna in pé d'moun i di konmsa, kan lo poulé fine bien frit, li lé roz. Ouais, osi, lé roz osi. Ok. La lang kréol, hein, néna in sibtilité ladan, hein. Sé vré, lé gayar, non ? Sé vré. Non, fransman, ouais, ouais, ouais. É la, kan zoignon la fine bien, alé, rovnir, hein ? Oui, voilà. Mé d'ant ki nou koné pa. Li la rovni. Kosa sa ti ri, sa ? Julie, banna i ri konm i di ke lé zoignon la rovni dan in landroi ke nou koné pa. Bin, sirman. Voilà, sé sirman dan in landroi ke nou koné pa. D'entre les morts. D'entre les morts, non. Ah ouais, parske la tié lé zoignon avan. La tié lé zoignon avan, hein. Résisité. Voilà. É apré, mi voi, ou néna in ti pat bien vèrt la, hein. Sa, sé koi ladan, hein ? Sé piman, lay é zinzanm. Piman, lay, zinzanm. Voilà. De sèl, ou va mèt parske lo poulé, ou va mèt in ti pé de sèl. Si, osi, osi, oui, in ti pé de sèl, ouais, poiv osi, non ? Non, nou la pa mi, nou la pa mi. Parske dan lo rougay, parèy, i mèt pa poiv. Non, i mèt pa. I mèt pa poiv dan lo rougay, hein. Soi ou mèt piman, soi ou mèt poiv. Ah, dakor, hein. Lé dé lé fé pou relevé. Voilà, sé pou relevé. Mé relev ali de koi ? Bin, du gou, sé, voilà, i donn in gou, voilà. Dakor. Mé nou, kréol, nou yèm piman. Ouais, ouais. Dan tout zafèr, nou yèm piman. Ouais. Lo poiv lé myé ke lo piman, oubien lo piman lé myé ? Pou La Rényon, je pense que le piment est mieux. Piman. Ouais. Lo piman, sé la vitamine C, é lo poiv, sé de la vitamine indéfinie, ke pèrsone la zamé koni kèl vitamine néna dan lo poiv. Non, mé lo poiv lé pa bon pou la santé non pli. Voilà, voilà. Voilà. Hein ? Mé bon, lo poiv lé bon kan ou néna in afèr dan lo né, omoin, konmsa, ou va tchoum, ou aspir ali, bon. Voilà. Alor, fo pa lès tro lé zoignon griyé. Voilà, voilà. É la, apré, ou pé razout lo piman, lay é lo zinzanm. Voilà. É in ti instan, kan ou la fini bien mélanz tousa, tout tomat, é apré, ou fé lé gou, lé zoli, hein. Donk, lé pa tré konpliké a fèr, hein. Non, pa ditou. Non, lé fasil. Non, lé bien flanbé. Mé la, hein, sa flanbé la, ah, sa flanb la pat koshon, la. Oui, oui. Alon, mi suiv azot, mi suiv azot, mi suiv azot, hein. Alé, Marie-Claire, mi suiv aou la, hein. Alé, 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 alon. Sa flanbé. Eh, i paré néna dé flanbèr isi. Hein ? Flanbé. Néna dé flanbèr, hein ? É ou sa flanb avèk koi, hein ? Ou pat koshon. Ah, la, lé bien, hein ? Eh, ou anlèv dolo dedan dopi koman la parti, alor ? Ah, bin oui. Néna in radio par la, non ? Oui, Shrani la pou gard sa vidéo, atann. Ah, sa la arivé ? Alors, Aline, mi koné pa, ouais. Alors, là, on a une petite bêtise à raconter. On est en train d'observer, Julie et moi, leur t-shirt couleur Réunion. Tout à fait. Alors, on s'était dit, on va piquer leur t-shirt. On aimerait bien avoir sur nous, mais après, je sais pas qu'est-ce qu'ils vont porter, hein. Non, mais quand tout à l'heure, ils passeront la tenue folklorique, voilà, nous, on profitera de l'occasion pour prendre le t-shirt. Ah ben là, c'est sûr qu'on va leur prendre le t-shirt, hein, parce que c'est trop joli. Ouais, ouais, ouais. Aussi simple que ça. Zot néna in pé kozman, zot, moin. Mé a laksion, la, mi koné pa si lé vré, apré, talèr. Oh, dans un instant, vous allez voir. On va porter sur nous couleur Réunion. Hein, Julie ? Que des mots et des actes, bien sûr. C'est un défi qu'on se lance. Tout à fait. Et le défi sera relevé. Et tout ça sur quelle télé ? Piment TV. Mé atann talèr. Atann talèr. Atann talèr, alor. Atann talèr, alor. Sé le salé ki la fé flanbé la pat koshon. Eh, sé in tradision zis pou le fun, sa, oubien sé vréman pou le gou ? La di konmsa, si ou manz ali, ou gingn pa lé gout. Ou gingn pa lé gout. Voilà. Ah, moin, mi pran mon médikaman tou lé zour, mi gingn. La fine bril ali. É normalman, normalman, i konmsa. Voilà. Sa, nou la gout isi la. Jean-Claude, ah, la gout ? La pa sa, moin. La pa sa ? Ah. Koman sa se fé, ou la gout ? Ah, nou, nou gout. Voilà. Apré la gout, nou gout. Ou gout alor ? Sa va avèk sa. Ou gout koi ? Hein ? Gout sa. Non, non, parske sé in ékspresion kréol osi, kan i di nou gout la, nou la gouté la, hein. Zot la gingn bon bèzman osi, hein. Oui, oui, néna sa osi. Néna sa osi. Non, eh, de la gouté. Jean-Claude, sur Piment TV, oui, nou gout avèk plézir é avèk gourmandiz, mé in bone gourmandiz, la kiltir rényonèz. La poin bèzman, donk. La poin bèzman, donk. Par kont, nou néna zoignon laba lot koté, i vien dedan la, hein. La, dé ke ou fine flanb ali, ou mèt out bann zoignon dedan, hein. Apré, lé parti la. Fé flanbé, fé flanbé. Mi suiv aou la, mi suiv aou la, hein. Hein ? Ah, moin, mi mèt in ti pé de vin avan. In ti pé avan. Ou mèt touzour an dé foi ? Oui. Promié foi pou déglasé. Pou la koulèr, dézièm foi, pou la koulèr, pou la promièr foi. Ouais. Apré, dèrnié foi pou, voilà, pou kui ali. Pou kui ali apré. Ok, alor. Koukou Sylvie, koukou Isa Exil. Ah, ou ki fé talèr, oui, kaméra. Ah, moin, sé pa pou, ma pou filmé, ma pou fé le kaméraman. Ou lé an dirèk. Konm, oui, mé lé an dirèk, ou lé an dirèk, la. Avèk nos amis de Facebook, alor. Oui, sa mèm, mèm. Dakor, alor. É sé koi zot paz blansh ? Anfin, paz noir. Konm di paz blansh, moin. Parske i égzis pa de paz blansh, la paz blé de Couleur Réunion. Nout paz, sé Couleur Réunion sur Facebook, zot i pé suiv anou. I apèl Couleur Réunion konmsa. Oui, Couleur Réunion. É donk, tout lé pèrsone ki la anvi suiv azot, i sra sur Couleur Réunion. Couleur Réunion sur Facebook. Sur la paz blé. Voilà, é zot i va trouv anou. Dakor, la. Voilà. É la, ou pé trouv dé dirèk, ou pé trouv laktualité de Couleur Réunion, kan sa dansé, kan sa va shanté, kan sa dan prestasion, tousa, lé foto, tousa, lé bon. Oui, sa mèm, mèm. Bin, lé bon, alor, ok. Bin, mèrsi bien. De rien, ok. Hein ? É bin, lé bon, la, alor, ou la kouvèr, alor. Bin, la, ou la, sa i kui in ti pé. La, li gingn in pé la koulèr, ou voi sa. Ouais, nou voi ali la, bin. On rajout in ti pé dolo dedan pou finalizé la kuison, konm i di. Voilà, la, nou fé kui ali. É apré, nou finaliz avèk de vin a la fin. Ah bon, dézièm kou. Mé tout zépis, ou mèt dedan, la, alor ? Nou fine mèt tout dedan. Tomat, tout, nou voi, hein ? Tomat, zoignon, miskad, poiv, jirof, jirof, tout dedan, hein ? Lay. Ouais. Zinzanm, mi mèt zinzanm. Ou mèt in ti pé zinzanm osi, alor, hein ? Oui. In ti pé, hein ? Konm di banna. I fé lèv le pla. Fé relèv le pla ? I fé lèv le pla. Fé lèv le pla. Mé bon, alor, ok, sak ou di. Voilà. Sa, sé in pla vréman ke tout Rényoné i èm bien sa, hein. Moin, dopi ma pi la gout la, la, omoin in foi par semèn, mi fé pat koshon. Oté, mi néna in garson, i apèl Laurent. Ouais. Di lindi o dimansh, i fo fé kui la pat koshon, i fé kui. Ah bon ? Bin, anou, a koté de Saint-André, laba, néna in ti sharkitri, i apèl sharkitri de V. Hein ? É bin, toultan, mi sa pran mon pat koshon laba. Hein ? É souvan, la, hein, li koup pou moin tout, li prépar tout, hein. Mi ariv, mi vien dan marmit. Hein ? Mi fé revnir in ti pé avan, apré mi fé kui ali bien. É amoin, si fo manzé in foi par semèn, la, mi manz ali, moin. Ah, i fo manzé. Parske dopi dé zané, ma pa gingn lokazion de manzé, ma la gout. Sa nout tradision, fo pa largé. Ah, ouais, ouais, ouais. É la, ou gingn fé ali an roti, an sivé, an kari. An masalé. An masalé. Fé an masalé, lé gos. Hein, é néna in pé i fé sa o vèrmout osi. O vèrmout, a la bièr osi, nou la vi. A la bièr, lé ankor méyèr, i rann la viann pli tann, pli tann. Mé é lé vré ke la bièr, i pèrmé in kuison bokou pli rapid. Voilà. Kan lé présé, ou vé fé, ou ariv out kaz le soir, ou vé fé in pat koshon la, fé a la bièr. Omoin konmsa, i kui pli vit. Pa forséman, mé lé vré ke avèk la bièr, sa pli vit. Sa pli vit. Mé amoin, kan lé présé, in pat, é aou, zénéralman, ou fé kui ousa, si fé d'boi, oubien fé d'gaz, si le shé ? Bin, mi fé si fé d'boi, si le gaz, é défoi, dési, konm di banna, bann zafèr éléktrik la. Ah ouais, i marsh osi bien. Ah, sa va vit, sa bien, hein. Bin voilà. Mé le boi, lé in ti pé pli difisil parske fo, a shak foi, ou zèr le boi. Non, lé bon, kan i pèt la, sa va vit. Sa va. Mé bon, alor. Le méyèr, sé le boi. Le méyèr, sé le boi, hein. Lé normal, hein. É la, sa va parti. Sa va trap nout linz. Va trap zot linz. Bin oui. Parske zot, si zot i vien isi dézabiyé. Mé non. Ouais, lé bon. É donk, linz de spéktak, de prestasyon. Voilà, linz de spéktak. Voilà. É ki fabrik zot linz la, konmsa ? Bin, sé in koutirièr. Oui, ah bon, de Saint-Denis. Zot i koné bien ? Oui. Zot i koné koman i apèl ? Oui, Nathalie. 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 Ke nou anbras d'ayèr. Voilà, fé in ti koukou, donk, hein. Koukou Nathalie. Voilà. Bin, ok, bin, nou artrouv dan in instan. Ok, pa de sousi. Lé bon, ok. Mé i manz pa sosis zordi, kan sa di pa de sosis la. Alor sa, ta koup zaran, hein. La, le zaran i fri. Ou fé rovnir in ti pé la, alor, hein. La, mi fé fri ali. Ouais. Voilà, o fur é a mezir, le bann ti zarèt, ouais, i romont an sirfas, donk mi tir o fur é a mezir le dé ti ki rès. Donk, kan i mèt dan la boush, kan ou manz, pi bezoin anlèv zarèt, alor. Ah, non, sa ki rès apré, fransman, voilà, o fur é a mezir, le bann ti zarèt i mont, li lé blan, li romont an sirfas, li tienn. Mé moin, lé pa, i rant pa lopital avèk in rougay zaran, mi kroi pa. Ah ouais. Non. Ouais. Kan li fé dézord konmsa, li. Ah, mé sa, sé le bri zaran, la shanson du zaran. La shanson du zaran. La shanson du zaran, Julie, ou koné la shanson du zaran ? Ah oui, mé moin, sak mi ador dan le zaran, sé lé ti zèf la. Ou koné, sa mèm, konmsa, avèk le ti rougay tomat. Sa mèm, i shant. Sé li i shant. Ah, sé in délis. Ah ouais. Hop la, i shant for, hein. Ah non, mé li pé dansé osi, hein. Ah oui. Li shant, li vé dansé. Li viz aou osi, li la. Hein ? Li viz aou, li la. Li viz aou, hein ? Ah oui, projectile. É la, zoignon dedan, hein ? Oui, à l'odeur, c'est bon, ça sent bien. Bon ti pé zoignon, hein ? Ah oui. Ou lésine pa, konm on di, sur les oignons, ouais. Ah, ma mi èm sa. Zaran la, lé bon osi, sa, hein ? Ah non, mé ouais, ou sé alé, ouais. Ah, té, bin, fo mi fé in kou la solman, hein. Lé bon, la, ok. Ah oui. D'apré Bichik, nou fé zaran ? Bin. É la-o, la, ousa, la Plaine des Grecs ? Léliane, zis a koté, Léliane, dan lé O de Saint-Joseph, hein. É laba, tanzantan, ou fé dé ti kui pla konmsa ? Ah bin, na pa tro de bichik, donk ni fé de zaran, ni fé de la mori, bien sir, ou koné, dan lé O, i èm bien. Tout bann ti pla kréol dan tan lontan, hein. Ah, sa sé klèr, ou koné. Nou larg pa nout kiltir, hein. Nou larg pa nout kiltir, ou larg pa nout kiltir. Ah. É la, ou razout tout de suit sa. La, mi razout mon lay, zinzanm. Zinzanm avèk mon lay. É de sèl, ou di amoin mèt pa, hein ? Non, mi razout, ni poiv, ni rien du tout, hein ? Non, mi razout pa. Voilà, de tout fason, li lé déza in pé salé. É pi, moin pa, la, moin, mi mèt plin zépis partou dan kari, moin, sé pa mon janr. Mi èm bien avoir le gou trè natir. Ah, dakor. Voilà. É mi trouv ke sé le gou de fimé, le gou lé déza prézan. Na pa bezoin de plis ke sa. É la, ou la razout tout de suit lé gro piman dedan, hein. Ah ouais, mi mèt tout de suit, koman i fé in ti pé d'imidité, li dékol in pé, li déglas in pé, li déglas le fon. Li déglas in pé, bah. Voilà. É tomat, ou pa mèt ditou, hein ? Si, i vien in instan, i vien. Ah, ou sa mèt tomat apré, la, alor. Ouais, tomat avèk le fé, néna tout la. Ah, i vien, i vien. Ah, i vien, i vien, tomat, alor. Tomat, la. La fraternité, koman lé la, la ? La fraternité, ouais, la, mèt nout tomat. Dé kou. Tomat, si sa déglas le total. É Julie, oui, in bon rougay. Oui. Si na pa tomat, sé pa in rougay. Ah, bah, sé in rougay frodé, konm i di, hein. Ouais. É néna demoun i fé rougay la mori san tomat. Ah, bah, excusez-moi, mais là, franchement, ah, lé blèm. Ah, lé blèm. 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 Ah. Blèm. Na pa sa, hein. Mé i krout ali bien, apré i mèt gro piman dedan. Ah non, gro flèr zoignon. Ah, la, le tomat la arivé. Ah, tomat. É la tomat dedan. É i a bien mèt tomat, hein. Ah oui, bin, sa sé dé trik i fo tomat dedan, sa. Voilà, tout à fait. I fo in sos. Ouais, sa, si ou fé in rougay san tomat, lé pa bon, hein. Mé sa, i mèt pa dolo, sa. An fèt, la, sé le bann zépis ki fé dolo, la. Voilà, sé sa. Exactement, hein. Le bann zépis ki fé dolo, la. É pi, son koulèr i shanj tout de suit osi, hein. Ah, ouais, koman lé zoli, la. Ah oui, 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 oui. É malérèzman, i mèt pa in pé safran, hein. Sé sa. Parske si ou mèt in pé safran, Julie, oui, parske nou lavé du vèr dedan. Arèt, nou lavé du rouz dedan. Arèt, arèt, arèt. Nou, isi, lavé du zone, té fé vèr, zone, rouz. Té fé vèr, zone, rouz. Apré, nou lavé vèr, zone, rouz. In zaran rasta. In zaran rasta. Non, mé la, lé pa in zaran rasta. In zaran aital. Ah, la, sé in, ouh, gard la koulèr, la, koman li lé. Zaran aital, zoli, hein. Ah, mi fé in zoom, moin. Ah, fé in ti zoom, hein. Oui. Apétisan. Zoli, hein. Ti Roger, kan li sava, li lé konm Moin, mi èm bien kan li lé sèk. Donk la, i fo li pèrd son lo. Ouais. Fo li lé sèk. Kan li fé chut, sa, la, lé intérésan pou moin. Le tan, bon, nou refé nout ti dans. Oui, apré, la, nou lé trankil, nou, la. Nou lé trankil, hein. Fransman, ah, nou lé trankil. Ah, bin, lé bon. Pa de problèm. Bon, bin, si i sort dan zasièt, lé bon, alor. Banna. Eh, banna, on diré, kan la komansé konmsa, kan i fini, parèy. Sé sa, hein ? En fait, là, en fait, tout le monde a cuisiné avec beaucoup d'amour, avec aussi une petite couleur de création, une petite couleur Réunion. Là, on commence à avoir un peu faim parce que le cari, l'odeur, il commence Jigil anou in pé. Jigil anou, et puis, ben, la lèr manzé, ben, nou la di mèrsi déza le kuizinié, hein, pou la pat koshon, parske mi rogard out pat koshon la, la, out sivé la. Té, na lèr bon, hein. Imazine bann demoun lot koté laba dan lékran, i gard anou la. Imazine lot koté, li lé bien asiz dan son fotèy, hein. Imazine, li antrinn rogard sa. Imazine, hein. Non, vo mié li imazine pa parske nou va di sa i fé plèr in pé nout bann kamarad lé lot koté laba, ousa, an Frans, i gingn pa fé la kuizine. I rogard anou bokou laba, hein. Voilà. Un petit coucou justement aux Réunionnais qui sont en métropole, en France, voilà, et qui, mi koné, i rogard osi Piment TV. www.piment.tv, hein. www.piment.tv. Voilà, exactement. Lé bon, alor, donk, avèk Serge. Hein ? Avèk moin. Pat koshon. Mé avèk tout le monde, parske sé sa i fé nout koulèr. Avèk Charlie. Avèk Charlie. Ben, ékout, avèk tout mon plézir, mi fé azot mon rougay zaran, mi èspèr ke tout le monde va aprésié. Avèk le kari de pat koshon, Serge a koté. Li mèm fé in ti pé pitié a koté, mé ma mèt tout mon lamour dedan pou éséy konbat in pé son afèr, hein. Mé vréman, mi donn tout mon lamour, mi donn tout mon rèspé, sirtou bann kréol lé ayèr, an métropol é tou. Vréman, nou pans azot. Dakor. É out amour té pa solitèr, té akonpagné parske lavé dot pèrsone osi avèk nou, la fé dot shoz, hein, in ti rougay brinzèl, in ti kari poulé fimé. Ah non, in rougay. In rougay poulé fimé. In rougay. Eh, mé sa gard in ti kou rougay la, la, hein. É, ben, li parèy in kari mèm, non ? É konm on diré an bon kréol, vu de loin, passant vite. Non, mé sa, sé fransé, sa, vu de loin, passant vite, non ? Voilà, hein. Ben, voilà. Ok. É d'ayèr, nou pé fini par ti shanson brinzèl la. Koman i shant ankor sa ? Ouais. Alé, Jean-Claude. Touche pas mon brinzèl, mamzèl, ta gingn la gratèl. Alé, touche pas mon brinzèl, mamzèl, ta gingn la gratèl. Sé brinzèl kisa ? Touche pas mon brinzèl. Ah bon, dakor. Ta gingn la gratèl. Touche pas mon brinzèl, mamzèl, ta gingn la gratèl. Ben, nou artrouv la proshèn foi, alor. Ouais. Sur Piment TV. Alé, à bientôt. À bientôt. Mèrsi, Piment TV. Mèrsi. Mèrsi, Piment TV. Bonne soirée, voilà, nou sava, bonne soirée. Bonne soirée, Télé Piment, nou té kontan. Ah, bonne soirée, Télé Piment, la nou sava. Ah, bonne soirée, tout mézami, bonne soirée. Ah, bonne soirée, ah la, nou sava, bonne soirée. Salut. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.